Цӕгат Ирыстоны ӕххуыс кӕнынц цӕф арсӕн. Лӕмӕгъӕй йӕ ных нӕмыджы цӕфимӕ, афтӕмӕй арсы пъӕлицӕйӕгтӕ ссардтой Балтайы фӕндагыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, баци цуанонты амӕттаг. Ирвӕзынгӕнджытӕ сырды аластой ветеринармӕ, баныхас кодтой хъӕддаг сырдты реабилитацион центр Гришкӕйы хицау Дзуццаты Зауырбегимӕ. Уый ныр дыккӕгӕм къуыри зилы арсмӕ, ныридӕгӕн сырды уавӕр фӕхуыздӕр, райдыдта хуыздӕр хӕрын, йӕ цӕф чысыл байгас. Арсӕй уӕлдай ма Дзуццаты Зауырбеджы центры ис полярон рувӕстӕ ӕмӕ енотхуыз куыйтӕ. Первые дни его так налево заносило, он все время в левую сторону крутился. Но я ему сейчас даю антибиотики, какие-то витамины, и состояние намного лучше стало. Сейчас мы будем работать над тем, чтобы он набрал вес. После этого введем его в спячку. Это делается легко. Просто если он наберет когда вес, перестаешь его кормить, и он ложится спать. А если все будет хорошо, и он проспит до весны, то весной, где-то середина весны, когда уже появится зелень, так как зелень, трава – это основной корм наших медведей, мы постараемся его выпустить в лес.